bik ah thlacamnak nei in Pathian hnenah kun tlang uhsi. Nunnak damnak in pek ih tuizan a zan hnihnak tiang na thu le hla ruangah in tong awktertu kan Pathian, na hmin kan lo thangṭhat. Tuizan khalah ka Pa, famkim lo cingte in nangmah thangṭhat ding kan si. Kan sual kan palhnak in ngaithiam in tuizan ah Bawipa, thangṭhat a tlak, cawimawi a tlak nangmah lawng na si zia hi kan nunnak ah kan fiang ih thangṭhatnak in nun lungawi, nun hnangam, nun diriamnak kan conak dingah nangmah in kan nunnak lam in hruai aw. Tuizan ih kan khawmnak ah nang in telpi in a thawk a lai cem tiang nangmah ih sunlawi ropinak lawng si hram seh. Kan nunnak na kut ah lo hlan in in rundamtu Jesuh Khrih min thla ka cam, Pa kan Pathian nung. Amen. Pathian amah thangṭhatnak kan nei ding ih, Ngai uh duhdawtnak aw nem cun timi thangṭhatnak hla Pathian amah thangṭhatnak kan nei ding. Ngai uh duhdawtnak aw nem cun, sual ih pil zo hnu leitlun mi tla, Jesuh Khrih thisen thianghlim zarah van hmun thianghlim lut dingin siang e. Sunglawi sin ko seh runtu Jesuh, kan hrang hremhmun thihnak tuar in, nunnak thar ah cun in hruai kai zo, van khua le tui ih um kan si. Thangṭhat siseh aw neimi hmuah, cemmi nei lo in duhdawtnak cu, tlangsang ram ro nelrawn ram tiang, thangṭhatnak zaihla mawi cu thang seh. Sunglawi sin ko seh runtu Jesuh, kan hrang hremhmun thihnak tuar in, nunnak thar ah cun in hruai kai zo, van khua le tui ih um kan si. Lut uh a duhmi hmuah lut uh, nunnak sangka mawi cu an ong zo, cuih hmun ah cun ṭahnak a um lo. Zaihla mawi in van in ti a khat. Sunglawi sin ko seh runtu Jesuh, kan hrang hremhmun thihnak tuar in, nunnak thar ah cun in hruai kai zo, van khua le tui ih um kan si. Thangṭhat siseh aw neimi hmuah. Thangṭhat siseh aw neimi hmuah, cemmi nei lo in duhdawtnak cu, tlangsang ram ro nelrawn ram tiang, thangṭhatnak zaihla mawi cu thang seh. Sunglawi sin ko seh runtu Jesuh, kan hrang hremhmun thihnak tuar in, nunnak thar ah cun in hruai kai zo, van khua le tui ih um kan si. Lut uh a duhmi hmuah lut uh. Lut uh a duhmi hmuah lut uh, nunnak sangka mawi cu an ong zo, cuih hmun ah cun ṭahnak a um lo. Zaihla mawi in van in khi a khat. Sunglawi sin ko seh runtu Jesuh, kan hrang hremhmun thihnak tuar in, nunnak thar ah cun in hruai kai zo, van khua le tui ih um kan si. Sunglawi sin ko seh runtu Jesuh. Sunglawi sin ko seh runtu Jesuh, kan hrang hremhmun thihnak tuar in, nunnak thar ah cun in hruai kai zo, van khua le tui ih um kan si. Hallelujah. Amen. Tui mah Pathian thangṭhatnak kan neih bangin, kan tuah ṭuanmi a tel lo, kan ti theimi a tel lo, Bawipa ih zaangfahnak ruangah a si. Curuangah kan zapi ding tlangin Bawipa thangṭhatnak kan nei ding ih, Kan sak dingmi cu A Nungmi Rian timi hla hmangin thanuam lungawi aipuang zet ih Bawipa thangṭhat tlang dingah ka lo sawm. Bawi tum bik Jesuh kan nei, minung ih fial cawpmi a si lo. Khuang le dar tum ringawn ruang khalah a si lo. Sunglam ih fialtu thil a um ko, lo men lo ih fialtu thil kan nei. Cucu midang ih an hmu ban lo, Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Kham rero hmanah kan thei si lo, thil cikcin khal ih keng thei si lo. Thangsiat le ningzahnak khal in an hneh thei lo. Hi tluk in duhdawttu Bawipa, a nunnak hmang tiang in petu cu kan nunnak thaw a cem hlan tiang in lungawi tein kan thangṭhat ko ding. Zing le zan cat lo in cawmtu le, zing le zan cat lo in cawmtu le, mah le caan te ah thluasuah petu, nun le dam hman khal din lo tein kiltu Bawi. Hi tluk dawtnak kan topi thei lo, lungawi in lam lo thei kan si lo. Kan ti thei tawk a si. Kham rero hmanah kan thei si lo, thil cikcin khal ih keng thei si lo. Thangsiat le ningzahnak khal in an hneh thei lo. Hi tluk in duhdawttu Bawipa, a nunnak hmang tiang in petu cu kan nunnak thaw a cem hlan tiang in lungawi in kan thangṭhat ko ding. Filipi thawng sungah an hremmi, Filipi thawng sungah an hremmi Paul le Silas ih an thangṭhatmi, cuih ruangah hremnak cikcin pi khal an tla e. Bawipa thangṭhattu pawl nunnak ah ṭemṭawntu thil khal an tla ṭheh. Natnak le harnak cikcin an tla, Thiang Thlarau thawn damnak an co. Kham rero hmanah kan thei si lo, thil cikcin khal ih keng thei si lo. Thangsiat le ningzahnak khal in an hneh thei lo. Hi tluk in duhdawttu Bawipa, a nunnak hmang tiang in petu cu kan nunnak thaw a cem hlan tiang in lungawi tein kan thangṭhat ko ding. A nungmi thingkung hring dildel cu, a nungmi thingkung hring dildel cu zirthli hran tikah an cangvai, a rocarmi thingkung cu an cangvai thei lo. Thlarau nunnak a neitu nun cu Thlarau Thiang zirthli a hran ahcun cangvai lo in an um thei nawn lo. Thangṭhat hi a nungmi rian a si. Amen. Hallelujah. Kham rero hmanah kham thei si lo, thil cikcin khal ih keng thei si lo. Thangsiat le ningzahnak khal in an hneh thei lo. Hi tluk in duhdawttu Bawipa, a nunnak hmang tiang in petu cu kan nunnak thaw a cem hlan tiang in lungawi tein kan thangṭhat ko ding. Kham rero hmanah kham thei si lo. Kham rero hmanah kham thei si lo. Thil cikcin khal ih keng thei si lo. Thangsiat le ningzahnak khal in an hneh thei lo. Hi tluk in duhdawttu Bawipa, a nunnak pum tiangin petu cu kan nunnak thawi cem hlan tiangin lungawi tein kan thangṭhat ko ding. Si unau, mi nih nangmah hmangin, mi nih nangmah zoh in Pathian an theihnak dingah nitin kan nunnak ah Bawipa ih duh lomi pawl hrial in a duhmi ziang a si ti hawl thiam kan ṭul. Curuangah unau, tu caan khalah ka nunnak ah Bawipa nangmah in in sim in, nitin tein mi nih na sunlawinak a hmuhnak dingah ka nunnak i siam thar in, ka nunnak nangmah ih kut ah ka lo hlan tiin Pathian amah hlannak nei in, amah sunlawinak a thar kan ti tlang pei uh. Sunlawi thangṭhat tlak Bawi na sinak. Sunlawi thangṭhat tlak Bawi na sinak. Ka nunnak nih tleuter aw, cutin leitlun mi an hmu ding. Lei le van sersiam mi hmuah in cungnungbik Bawipa Pathian, ti an lo thangṭhat ding. Hallelujah, kan Siangpahrang. Voikhat len thianghlim, thianghlim. Thianghlim, thianghlim, nang na si. Huham cahnak in leitlun ah miphun hmuahhmuah nih, miphun hmuahhmuah nih theiter. Aw, sunlawi thangṭhat tlak Bawi na sinak. Sunlawi thangṭhat tlak Bawi na sinak. Ka nunnak nih tleuter aw, cutin leitlun mi an hmu ding. Lei le van sersiam mi hmuah in cungnungbik Bawipa Pathian, ti an lo thangṭhat ding. Hallelujah, kan Siangpahrang. Lei le van sersiam mi hmuah in cungnungbik Bawipa Pathian, ti an lo thangṭhat ding. Hallelujah, kan Siangpahrang. Hallelujah, kan Siangpahrang. Hallelujah, kan Siangpahrang. Sunlawi thangṭhat tlak hmuahhmuah kan Pathian lawnglawng co kumkhua seh. Amen. Kan caah ta laimi khawm hotu hnak ah ap sal ding. Hi hmunah damcak tein in kaihruaitu kan Pathian a hming thangṭhat um hram seh. Hruaitu pawl in thawknak thlacamnak Baibal siarnak khal an nei zo nain Baibal pakhatte siar bet duh a si. Ziang hmuahhmuah cu tleunak ih thlenpi an si tikah an si dan taktak cu a lang ṭheh ding. Ziangahtile ziang hmuahhmuah fiangte langtermi cu tleunak ah a cang a si. Curuangah a itmi pawl ṭhangthlang uhla thihnak ihsin thothlang uh. Cutin nan parah Khrih cu a tleu ding, tiah a ti. Curuangah nan nundan ah hin ralring in um uh. Mi aa bangin nung nawn hlah uh. A fimmi bangin nung uh. Caan ṭha nan neihmi kip kha man nei zetin hmang uh, tiin kan Baibal in in rak ti a si. Kan itthatnak zawng ihsin Pathian thu ah ṭhangharh ding hi kan rak cuh zo a si, ti kan Baibal khal in in rak ti a si. Tuah cun hla kan rak sawm ding ih, hmaisa bik ah duet kan rak sawm ding ih, Siama Nuamsuite unau hnen ihsin duet kan rak ngai ding a si. Kan zate zabengnak thawn kan rak hmuak cio pei. thim nasa, thazaang kan ngah nasa a si. Tucaan ahcun kan zate dingin hla pakhat kan sak ding ih in ṭhen thei lo ding, 154nak kan sak ding, kan thlacam dingmi cu Siapa hi thaisun nazi 10 ihsin airport lamah feh thlang ding kha si, Kawlram lam tlung sal ding kha si. Lamzin tluangte a si theinak ding hrangah siseh, thlacamnak kan rak nei pei. Cule Rangoon lamah program a nei lai dingmi pawl le hmailam ih program a nei laimi pawl hmuahhmuah hrang tla thlacamnak kan rak nei pei. Cumi rualrual in Siapa khal in kawhhran sung ih ummi kan ih member pawl kha thluasuah in run pek in ti theitawp in thlacamnak khal in rak nei sak ve sehla. Cun a netnak ah hin Pa Van Lal Uk in in rak nei sak leh ding a si. Hla hruaitu pawl hruainak in Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun kan sak tlang ding. Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun ziangso in ṭhen thei ding? Harsatnak le retheihnak khal in ṭhen thei lo ding. Harnak le biakhiatnak khal ka hmaiah thleng seh. Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun in ṭhen thei lo ding. Ka phatsan lo ding, khawvel mi hmaiah ka zahpi lo, ka phuang sin ding, ka damnak cross thu hi. Nangmah ṭihnung le tiduhdahnak rung thleng hmanseh, Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun in ṭhen thei lo ding. Cunau le na vancung i le lalnak thil ti theinak, sannak thumnak thil ummi hin in ṭhen thei lo ding. Ih rilrawng le tlasam in taklawng in um hman ding. Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun in ṭhen thei lo ding. Amen. Ka phatsan lo ding, khawvel mi hmaiah ka zahpi lo, ka phuang sin ding, ka damnak cross thu hi. Nangmah ṭihnung le tiduhdahnak rung thleng hmanseh, Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun in ṭhen thei lo ding. Tu hmaisa fehliam pawl cun leilal pawl hmai le thihnak nangmah le sahrang hmai khal an zam lo. Bawipa kan lam ah ṭang cun zoso in do thei ding? In duhdawttu Bawi Khrih thawngin nehtu cungnung kan si. Ka phatsan lo ding, khawvel mi hmaiah ka zahpi lo, ka phuang sin ding, ka damnak cross thu hi. Nangmah ṭihnung le tiduhdahnak rung thleng hmanseh, Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun in ṭhen thei lo ding. Thla kan cam tlang ding maw? Maw Pathian Bawipa, kan lungawi tuizan March thla ni 14 zan ah khalah Pa Pathian, nangmah in lam in hruai i, Bawipa, aw, kanmah i speaker Reverend Doctor Tuan Peng Thang thawn hmun khat te ah nangmah thangṭhat in le Bawipa, na thu thawn khal kan nunnak ah in cawm le sal ruangah Bawipa kan lungawi. Maw Bawipa, leilung tlun kan zoh tikah Bawipa, nitin hi thuthang sia lawnglawng a rak karh zai i, Bawipa kan Pathian, hmailam i kan nunnak hrang khalah kan ruahsan tikah Bawipa, a har tuk in caan a rak thleng vivo zo a si. Bawipa, sikhalsehla tuni tiang hi leilung tlun ah na thu ruangah kan lung a awi i, na thu ruangah kan hna a ngam i, na thu ruangah Bawipa, ruahsannak kan nunnak ah a thar in Bawipa, nangmah in coter ruangah kan lungawi. Maw Bawipa kan Pathian, tuizan ah hitawk hmun ah nangmah thangṭhat dingah Bawipa, an duh zet ko nain remcang lo ruangah Bawipa, rak thleng thei lomi pawl hrang khalah thla kan camsak. Maw Bawipa, hmailam ah nangmah sunlawi thangṭhat dingah an nunnak ah Bawipa, caan ṭha sunglawi Bawipa, nangmah in coter hram ko awla, Bawipa, hnaṭuantu pawl khal an hnaṭuannak ah Bawipa, tuahmawhnak in sin le kaihkhihnak a phunphun sung khal in Bawipa, nangmah in Bawipa, kilkhawi in taksa lam hahdam tein an ṭuan theinak ding thla kan cam i, nitin an nunnak i an comi na thluasuah pawl khal Bawipa, siar thiam in Bawipa, an nunnak rangah Bawipa, na sunlawinak a si theinak ding thla kan cam. Bawipa, damlo ṭawnṭai mite hrang khalah thla kan camsak i, Bawipa, nitin an ei inmi tirawl khal siseh, Bawipa, si le vai khal siseh, Bawipa, an taksa hrangah damnak ah nang in thlaw in suahsak hram ko awla, maw Bawipa, hmailam ah, aw, damcak te le lungawi tein na biakbuk ah na kehram ah nangmah sunlawi dingah Bawipa, an nunnak ah an hmangsuak sal theinak dingah thla kan cam. Pa Pathian, tuizan ah Bawipa, hitawk i a rak khawmtu na fale pawl hrang khalah lungawi thu kan sim i, Bawipa, caan ṭha kan neihmi hmuahhmuah hi na sunlawinak ah pehzom in hmangsuak theitu an si vivo theinak dingah le tuizan i Bawipa, aw, kan pek lai dingmi a hlu pawl khal siseh, Bawipa, nangmah i ramkarh zainak ah le Bawipa, na sunlawinak si hram hai seh. A petu pakhat cio i nunnak khalah Bawipa, nang in thlaw in suah ding ruangah kan lungawi i, Bawipa kan Pathian, tuizan i kan thei lai dingmi na thu ruangah lungawi thu kan sim i, Bawipa kan Pathian, kan theimi na thu khal hi theipitu men lawngah si loin Bawipa, nunpitu kan si vivo theinak ding khal kan nunnak pakhat cio ah mal in sawm hram aw. Pa Pathian, Sia Peng khal thaizing i Bawipa, an lamzin hrangah na kut sungah kan lo ap. Bawipa, nang cu na thei ṭheh ko, na hmu ṭheh ko. Bawipa, nangmah in lam in hruai ding ruang khalah lungawi thu kan sim i, hmailam i Bawipa, nangmah i tumtahmi hmuahhmuah hrang khalah Bawipa, na kut ah kan lo ap. Bawipa, hmailam khalah damcak tein na thuthang ṭha phuang sinsin theinak ding khalah Bawipa, an nunnak run hmang vivo in mal in sawm vivo hram ko awla, Bawipa, an innsang khalah Bawipa, nang in thlaw in suah in le nupi fanau le pawl khal taksa thinlung thlarau ah damcak thei thawn khal Bawipa, nang in in thuamsak in lam in hruai vivo hram ko aw. Pa Pathian, Bawipa, kan lungawi thu kan lo sim. Tuzan ah na fale pawl kan zate hmun khat te i lungrual tein na ngen i thla kan cammi hmuahhmuah hi nang in in thei ṭheh ko i, Bawipa kan Pathian, nangmah in kanmah i kan duhdan hnak in a let tampi ṭha sawn in in tuahsak ding ruangah lungawi thu simin rundamtu Jesuh mingin thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kanmah pumpak tein thla kan camnak khalah Siapa i rawngbawlnak hmailam ah Pathian i lamhruainak co vivo theinak ding pehzom in thlacamnak kan rak nei cem vivo pei ti ka lo sawm duh bet a si. Tucaan ahcun trio kan rak ngai ding i sia le pawl hnen ihsin, Sia Uk Mang te, Sia Zo te, te pawl hnen ihsin rak si ding. Hello. Tuzan hlasak tlang dingah kan timtuahmi hla dang a um nain mi kan kim thei sal lo damlonak ruangah, curuangah kan timtuahmi sawn kan sak remcang lo i pahnih in duet sawn kan sak ding i, tunai vai ah a ngai zotu tla nan um ding, a ngai hrih lotu tla nan um ding i, thazaang lak tlang ding run lo sawm a si. Kumkhua in na hnenah ti kha kan sak sal ding. hnangam lungawi tiah um thei lo. Lung a kim lo Bawipa nang a um lo ding. Duhthusam bangin tiah um si lo. Hmanseh Bawipa nang thawn cun thihnak horkuam zawh hmanah ṭihphan ding zianghman a um ve lo. Bawipa nang na tel ahcun hai midang zianghman um lo, na talṭum le kiangkol in lam in hruai a kumkhua in na hnenah. Hmualtlawnnak zalam tluan hmun sangsang lakah vansang mang bang beidong in kan um maw? Riahsiat ṭahnak mi rian ti bang a luang. Van a sang lei a pit in hram luang. Hmanseh Bawipa nang thawn cun thihnak horkuam zawh hmanah ṭihphan ding zianghman a um ve lo. Bawipa nang na tel ahcun hai midang zianghman um lo, na talṭum le kiangkol in lam in hruai a kumkhua in na hnenah. Harsatnak tisuar tisia zan caan ah lei mihring lakah bawmtu an um lo. Zan a sau thin a sah zing a man hna. Aw a har a har nangmah tel lo cu. Hmanseh Bawipa nang thawn cun thihnak horkuam zawh hmanah ṭihphan ding zianghman a um ve lo. Bawipa nang na tel ahcun hai midang zianghman um lo, na talṭum le kiangkol in lam in hruai a kumkhua in na hnenah. Kan lungawi nasa, thazaang kan ngah nasa a si. Tucaan ahcun Thuthang ṭha simnak a si ding i Siapa le Thlarau Thianghlim hmuaknak kan zate zabeng in kan rak hmuak tlang pei. Caan ṭha sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmaisa bik ah hmin thangṭhat um seh. Netabik caan si ruah lungawi thu van nolh sal ta ka duh i tuiṭum ah FGC kawhhran hmangin Malaysia thla hnih sung Pathian thupuannak kan nei i kan thlen zan, kan thok zan ihsin zan khat hman cawl loin sim nain Bawipa in cahnak in pe i damnak in pe i nanmah hmangin fellowship dangdang ka va fehnak khalah a lung a awi zet i nanmah hmangin Thuthang ṭha tampi nan co ngah i a lungawi thu khal kha a hi tawk i netabik ah ka riak sal ding ti ka sim tikah khan lungawi thu in rak sim sak aw nangmah in tiah in cahtu an um rero ruangah an lung a awi zet ti kha van sim ta ka duh i tuiṭum ah pahnih hrawng cu fellowship tum deuh tla in sawm nain in sawm net deuh thawn caan ka pek thei lo thawn mah te i sawm aw thei deuh Kawlram i thusimtu cah thei deuh dinhmun i ka ruahmi an si ruangah saherh tuk loin ka tan i tuiṭum ah nanmah hmangin mah te ko a thei lo kan ti ke cu Kawlram i cah thei lo deuh fellowship tete khal usa ka pek i Pathian khal a phuang aw ti khan sim ta ka duh i cule hleice in hmun li hrawngah leadership training zan hnih sung ti vek tete ka tuah theimi khalah ka lung a awi zet ti kha sim ta ka duh. Cun tuiṭum ah hitawk Pathian thu kan hlawm awknak ah minung lam in duhsak tuk deuhnak ih ṭongkam luan deuh kan hman pangmi ti vek ngai nuam lo deuh maw um khal le khon in duhsaknak a si ti theithiam aw sehla, in kilkhawinak le in enkolnak le thluasuah in hlawmmi hmuahhmuah tlunah ka lung a awi zet ti kha simta ka duhmi si ih, thaisun tluang ten Rangoon ka va thlen le nikhat ka caam ding ih tlawngkai ning a ni khi ka va lan cih ding ih, tuvek boruak dinhmun a si ahcun Laitlang lam April thla hrawng hi program kan suaimi Falam, Miohpaw pahnih le Hakha hi phiuh ṭul men ding vek a bang ih, cumi kan so lo a si le Rangoon ah rak kir sal in Rangoon ah YLBC Baptist Church ah khan Zilong puai sung mino camp in sawm ruangah cu lamah tlan ka hmang thla si men thei ih, thuhla kan than awk phahphah ding ih, thlacamnak in kan bawm aw ding ti kha sisehla, ka lung a awi ti khan ka lungawi thu cu tawpter mai ding ih, a hleice in tui hitawk ih ka um sung, kar hnih sung ka um lai ah Pathian khal in hla tla in pek ih, hla fing 6 hrawng toma khan ka phuah ih, ka lungawi zet ih, Sia Zote khal siseh, cun kan mino khal siseh in bawmtu ka lung a awi ih, Dimu hrang ih piano in tumsak ih ka kuat zo ih, siamah manten ka sak ding ti ruangah September kar khatnak ah suah tum vekin ka thei ih, Riantu Ṭha timi le Bawipa ih hrilsakmi lamtluan ti kan dung hitawk te Facebook a ngan ka mi kha aw ka tuah ih, a rak suah ih nan ngai tik le kan chat um lai phuahmi si hi nan rak ti kha. Riantu Ṭha timi le Bawipa ih hrilsakmi lamtluan ti kha fing hnih manten a sak tum ih, keimah kha ka lungawi ti kha lungawi thu si viau sisehla, thlah awknak deuh khalah cang sehla, rei tuk sim lo tla kan tum ding ih, mizan ih kan simmi kan netnak ihsin ka rawn peh cih ding ih, a thupi ah thianghlim ding ih kawh ti kha sisehla, thianghlim ding ih kawhmi ti sisehla, mizan ah ka sim zo ih Piter kuat khatnak bung 1 cang 13 ihsin 25 tiang kha tuizan ah kan zoh ding ih, Rom bung 8 lam tla ka nunnak a lang zet nain ka rawi cece pang na ti ka phan ruangah tikcu zo in ṭul le malte tla rawn hrilhfiah thei tla ka tum leh ding. Ka siar cih mai ding. Curuangah hnaṭuan thok dingah nan thinlung timtuah cia in um uh, tiar cia in um uhla Jesuh Khrih a lang tikah nan ngah dingmi zaangfahnak parah nan ruahsannak zate in bun uh. Curuangah hnaṭuan thok dingah nan thinlung timtuah cia in um uh. Ka thlen pek ihsin tuiṭum ka sermon ih ka sim phahphah ringringmi cu Baibal ca kan siar tik le a ṭongfang umzia hi theihfeng a ṭul ti hi ka nolh tam zet ih, curuangah tin a thok ih tuizan ih kan siarmi khal hi. Curuangah ti cu ziang ruangah a sim ti le mizan ih ka simmi thianhlimnak phun thum ti famkim lo te ka simmi kha minung lam ih kan thianhlim theinak le kan felnak le kan ṭhatnak cu kumkhua a hmun thei lo. Zing lamah fel, zan lamah fel lo sal si thei. Tu thla fel, hmai thla fel lo sal a si thei. Tuini ah ṭha, hmaikar ah ṭha lo. A thleng aw dual domi ṭhatnak le felnak le thianhlimnak si. Cucu ziang ruangah a si ti le Adam ihsi hrin kan si tikah, Evi le Adam in thei an ei tikah minung ih thinlung cu a sia le a ṭha a rawi aw ih, a sia hlir a si ce lo ho kho thinlung hi. Khat lamah hin a ṭha um ih, khat lamah hin a sia um ih, cuih pahnih tak cu tuizan ih netabik kan crusade, FCC kan crusade ih thutlang kawmnak ih conclusion ih tuah ka duh zetmi cu, cumi a sia le a ṭha siseh, pianthar hnui nun ah hin taksa thianhlimnak siseh, lenglam thianhlimnak siseh, sunglam thianhlimnak siseh, thinlung thianhlimnak siseh, ziangvek kan nun khalah hin balancing Christian life kan ti. Cucu balance thiam zet ih nung ding hi tuiṭum kan crusade-nak hi ka thutawpnak ah cang sehla. Ziangahtile tui ka sim vekin cuih thinlung, minung thinlung le ziaza cu fel caan nei, fel lo caan nei, thianhlim caan nei, thianhlim lo caan nei a si ruangah cuih kan thianhlimnak le kan felnak kha kumkhua hmun thei lo ih, tlaitluan a hmun thei lo ih, cumi cu sual hrinmi kanmah in kan theih hlanah hin Pathian sawn hin a theih ruangah a lo kotu Pathian a thianhlim vekin nannih kha nan thianghlim ding a si ti kha mizan ih ka sim vekin Pathian vek ih thianghlim thei zohman kan um nawn lo. Amah a vek ih thianghlim thei ding cun amai nun in ṭawm ṭul. Pathian min sunglawi seh. Curuangah Bawipa kan thianghlim thei nawn lo so khaw, na nun in ṭawm aw ti dil ding hman kan thiam lo. Ngen ding kha kan thiam lo. Dil ding le ngen ding hman kan thiam hlanah thianghlim Pathian kha amah vei kan thianghlim thei nawn lo ruangah amai hnen ih thleng ban ding cun amai thianghlimnak in ṭawm a ṭul ti theitu Pathian cun sual nei ve lo a Fapa Jesuh Khrih kha minung ah cangter tahratin a taksa rori in Adam ih kan sinak phur ih cross ih a khenbeh hnuah a nak ih luang thisen in Pai thinlung ih sual hrin kan si cianak hmuahhmuah kha kholhfai in kan sual ngaidam in a thosal nun in ṭawm hnu lawnglawng ah cuih Jesuh ih thosal nun a neitu lawnglawng kha van kai thei ding ih catuan daih thianghlimnak cu si ti. Hallelujah! Cuih thianghlimnak kan co theinak dingah Fapa Jesuh Khrih cu mizan ih ka simmi leilung hman a sem hlan in Pathian a rak hril zo ih cuih amah zumnak ih ruangah Pathian ih hmaiah ralṭha zet ih kan luh theinak le Pathian fa kan si theinak ding catuan thianghlimnak cu Fapa Jesuh Khrih nun lawngah a si ti kha mizan ih kan simmi si. Cu ruangah ron ti leh ciah mai ding. Cuti si ruangah van kan kai theinak ding ih thianghlimnak cu na tuahmi le ka tuahmi si loin thianghlim in pom zo ruangah, mi thianghlim kan si zo ruangah, kan sungah cuih Pathian fa kan sinak Thlarau Thianghlim zarah Thlarau Thianghlim in pek zo ruangah Pathian fa si ding ih hnaṭuan si lo. Pathian fa si ding ih thianghlim a si lo. Pathian fa kan si zonak kha thei in leilung ah hin a lo kotu Pathian a thianghlim vekin leilung ah hin nannih khal thianghlim zet in nung uh ti. Hallelujah! Cumi ding cun timtuah cia uhla ralring tein um cia uh kha. Curuangah hnaṭuan thok dingah nan thinlung timtuah cia in um uh, tiar cia in um uhla, Jesuh Khrih a lang tikah nan ngah dingmi zaangfahnak parah nan ruahsannak zaten bun uh. Curuangah kan ruahsan bik dingmi cu Malaysia kan um ih UN card nei hrih loin UN card ngah ve ding kan beisei, kan ruahsan. UN card a nei zo pawl in ram thumnak feh dingmi kan ruahsan ve. Lei dan a si, ruahsan ding si. Asinain tuizan ih ka sim zo vekin Khristian kan si ruangah khuitawk ih kan um khalah minung kan timi cu USA na va thlen ciah le USA feh ding ih ruahsantu cun na ruahsanmi na thleng zo. Australia feh ruahsantu cun na va thleng ding ih na ruahsanmi na thleng zo. Sikhalsehla minung nun ah hin ruahsannak a cem thei lo. Curuangah USA na va thlen hnu khalah, Australia na thlen hnu khalah, khuitawk ram kan thlen ah, Kawlram ih kan kir khalah, leilam thil kan ruahsan a dik a ṭha. Sikhalsehla a zate kan ruahsannak kan bur dingmi cu leilung ah si loin Jesuh Khrih sawn ah siseh ti. Hallelujah! Cuih ruahsannak cu Jesuh ah a buntu pawl cu an ruahsannak le an zumnak hi a hnin dual do dah lo so khaw. Cumi ding cun nan thinlung tla hi timtuah uhla ti si. Mizan ah thinlung thuhla thu khan thum ka sim ih, Siavan in khan linak a si herh tuk ih simsal ṭul zik ih, zan in ron request mi si ruangah ziang kha lo le. Mizan ih ka simmi tiangah khan a pakhatnak kha luhmuh ih khan kan ti. Cuih luhmuh ih khan khal kha tui ka sim vekin ziang thiam ṭul le balance thiam ṭul. Ziang a ti ding? Chingkaih kan ti ding maw, Kawl ṭawng cun? Khai, luhmuh ih khan kan mi kha balance thiam a ṭul cu, cuai kan thlai thiam ding ti. Ziangzat, ziangzat te ka tu ṭhimnak ah kan i tla pastor kan si. Kei tla hi minung sinak ah mi capo pai em em ka si ih ka pianpimi zia hi mi ṭong pai. Rualpi khat nei tam ka si ih Lapanchawng ihsin Lapanchawng ah kum 5, kum 4 ka sin kan thleng ih phun hrek ihsin tlawng ka kai, phun 10 tiang kan ṭheh tiang ka kai tikah Mizo ṭong ka thiam, Falam ṭong ka thiam. Khati tlawng kai mi tla cun khuitawk kan va feh khalah khin ṭhimnak ah ka pianthar hlan rero sa hai khual vek khalah va feh sehla. Khinah ihsi tlawng rak kai ti ve maw, Zo nuam si rak kai ti ve maw, ka tlawng kai put ka hmin thei lo, nung lo si luk cun. Zu kan in lai le phei ahcun paisa neih ṭul lo ih nangmah lo ih zu in cu nuam lo ti ringring ih sawmtu ka nei ringring ih khati capo sa ih ringring kha ka si. Asinain Pathian hna ka ron ṭuan tikah BTI kum hnihnak ka kai cia ihsin thu ka sim hlan ihsin pulpit ih ka ding hi an ni ṭheh cia zo, cu capo ka sai ringring tikah tlawngta minung 300 zing an um ih zan an it zo, ka tho ih capo ka sai lo khan an ra tho cia cia in kulh ṭheu, minung 50, 60 in kulh ṭheu tin an hni ṭheu ih neta bik tla cun kan dean student in ṭuan peng thang tuan ten it aw, nangmah nih lo le mi thei lo ti kha ti rak um ka si. Asinain Bawipa nun in zirh tikah ziang a ṭul ti le luhmuh yi le social life kha sisehla cun kanmai kan nun kan sim ding le sim lo ding tiang khal kha ziang a ṭul thlang ti le balance a ṭul thlang. Hiti pulpit par ih ka kai, kum hnihnak ka kai cia kan siaci pan ziang in ti ti le Pathian in thuthup a lo pe ti hi ka thei ti, kum 2nak ka kai lai ah. Ziangahtile na sermon hnih khat hi ṭha tein ka ngai i, capo na simmi an hne rero nan ka hni dah lo ti. Na simmi Pathian thu tete ka ngai tikah founder a simi sayaci pakhat hman ka theih lomi thuthup Bawipa in tam tuk a lo pek i a lo pe sal ding ti tla ka thei ti. Cule in cahmi cu a lo pek tik le khon Bawipa i thu na fengmi kha na feng lai ah ca ngah naw maw in ti, ziangah so ka ti. In pek lai cu in pe rero kan fiang zet nan ca vek i not kan ngan lo le nehhnu a hlo mei ti. Cuih si cun na capo saimi hi malte na ṭhin deuh lo ahcun na thutak relmi kha na capo saimi in a phen ding so khaw tiah in cah i. Cuih sin kan nunnak ah Pathian ah ka ṭuan i ka nun hi ka balance vivo i hi kan nomnak ding tawk maw a si lo le ka thuthang ṭha simnak i bawmtu ding a si lo ahcun capo ka rel dah lo. Ka sim hmun ziang ruangah mi in ṭuan peng thang an run ti tikah khan ziang vekin an thinlung ah khin in ruat ke. Mi rel sa hmang pa ti hrawng maw an feng ding maw? A si lo le Pathian thu ka rel lo capo lawnglawng rel pa tin maw an ruat ding maw? Curuangah ka sim hmun ziang si le ziang vek thil khal i balance tiam a ṭul so khaw ka ti si. Curuangah zumtu nan si i thianghlim thei lo kha a nun a lo ṭawm i a lo thianghlimter zo ruangah cumi nun nan neih tikah cun ziang a ti tile a hna ṭuan dingin kha curuangah hnaṭuan thok dingah nan thinlung timtuah cia in um uh, tiar cian um uhla Jesuh Khrih a lan tikah nan ngah dingmi zaangfahnak parah nan ruahsannak zaten bun uh ti. Curuangah cun mi hrekin tui ka sim vekin Pathian thu nan theih si. Pathian thu ka sim i a bawmtu ding tete ka simmi pawl kha an rak khat, an rak khat, an rak khat ṭheh khatin ka capo simmi lawnglawng kha an thla i mi hrek thinlung tla cun Pathian thu ka rel lo capo lawnglawng sa vek ah mi an ruat ngaingai cu. Laimi love song nan sak hi Hakha ṭong ka sim i, Sunghno na nu lung ka tling lo maw nan ti, ziangah so a nu ih lung cu na tlin ding, ziang hna hman na ṭuan lo na ze tuk si ka ti. Cumi ka simmi kha an rak khat i, Hebru timi pa, US feh zo pa khan, ka dawt zia phone cu na tler ti a sakmi ti kha an rak khat i, dai ka timi khan an zom kha an thlai. Sia pek in Hebru na tuk in a kawk ti kha si. Laitlang ah ka va thleng i pitar nun a fiang thei lo siapa. Na thusim thazaang ka ngah ngah thawn. Ziangah so khai tlangval pa kha na kawk ciamco. A lungleng tuk ve si si maw in ti. Ka nu ka kawk mi si lo, keimah te thu ka simmi kha an rak phiat i, amai hlasak mi te kha an ron phiat ve khatin an kom mi paisa hawlna an tuah si kha te. A cang thei lo, cu vek na kawk si kha. Pheh hlah in ti. Kha ti ka um tikah mi hrek hin tu vek tu ka sim khalah khin khua pakhat in thlennak lai cun thu ka sim ṭheh le quarter hrawng kan feh ding in capo in saisak ding ti vek hrawng rak ruat an um cu kha. Cule tui ka sim vekin a ṭul lo kha pulpit par ka ṭum hnuah a ṭul lo thu tampi ka sim lo. Ziangruangah thil ziang khal i balance thiam a ṭul. Capo khal hin mi a hnihter i mi a lungawiter zet nain a luan ahcun mi thin a hekter thei. Mi a riahsiatter thei. Curuangah hi tluk i capo duh ka si nain ziangmi ka ral ringring ti le ka simmi capo in mi thinlung a tin a pang ding ti hi ka phan ruangah tui ka sim vekin kei ka thinlung a thiang tuah hlah. Ka thinlung a thiang ti ka piat ta zet ti mi an si dan vekin ti ciamco i an riahsia. Riahsia hlah. Hei cu ka mi sia check in thei thiam mai aw. A ngah lo. Thinlung thiang pawl in mi rian siatter dah lo. Kha vek i duh paoh rel ciamco kha thinlung thiang si lo. Thinlung mal deuh si kha. Cu vek tiang thei ṭul. Cu tui ka sim ziang si ka sim duh ti le. Mizan i ka sim vekin, luhmuh i kan timi khal kha, khi lamah khin, thuthup bawm le luhmuh i kan timi khal kha, a hmi awk lo ahcun a ngah lo, ka timi si. Falam ah pakhat nu a ra i, thlacam in, thlacam in cah i, siapa ka ti, awi ti, nang cu ka lo rinsan ruangah ka thuthup ka lo sim ding in ti. Pastor kan si khalah, Pathian hnaṭuantu kan si khalah, min an sung thu ngaingai, an thuthup te in sim ngam ke maw? Ziangruangah so cuti i ti kherkher ka ti. Dam ka duh tuk ruangah AIDS ṭihnung tuk lai kha maw? AIDS ka nei i dam ka duh tuk ruangah a hmin cu na theihmi si ti a hmin kha in sim i kei sim a ṭul lo i. Cumi cu ka rinsan tuk ruangah ka va pan a ti. Ka va pan i siapa ka thinlung a bang tuk i Pathian hnaṭuantu na si ruangah. Cuvekin vansiat ruangah AIDS ka nei i damnak ah thla in cam aw tiah sit feih ka va tu a ti. Cumi cu kar lo ah Falam pum in ke AIDS ka nei an thei ṭheh ti. Zohman in an theihnak ding um lo, amah ṭong rori si ti si. Thu a simnak paoh cutin cutin anih tla AIDS a nei thlacam in ti pawl kha va sim ciamco. Kar lo ah AIDS ka neih kha Falam pi nan thei a ti. Ruat hman uh, thil hi balance thiam a ṭul ka timi si. Curuangah kan luhmuh ih kha thiam lo tuk khal a ṭha lo, thiam tuk khal a ṭha cuang lo. Luhmuh ih khan le thuthup theih theinak secret khan kha a hmih awk a ṭul si ti ka simmi si. Cumi a hmih awk lo le khawn ka sim ṭheu. Pathian hnaṭuan a si khalah a hleice in kawhhran upa na si maw, nubu maw si maw, na upa na si maw, na hruaimi pawl in anmah nak sang ih an lo zoh zo ruangah cumi na balance thiam lo a si le, tam tuk na sim a si le, an thinlung ah ziang a um ding ti le, a sim lawng a sim men an lo ti ding. Tui ka sim e, cuvek tiang kha kan Khristian nun ah kan fel ruang le cuvek kan balance thiam ruang ih rundam cu kan si lo a ti. Sikhalsehla a zaangfahnak nun in ṭawm hnu ahcun cuvek cu hna cu ṭuan thei dingin nan thinlung khal timtuah uhla. Cuticun ziang a ti tile, timtuah cia in um uh, tiar cia in um uhla, Jesuh Khrih a lang tikih nan ngah dingmi zaangfahnak parah nan ruahsannak zate in bun uh, a ti. Curuangah ka sim ve, kei hi nun Bawipa in in thleng, in thleng ih ka ti hrim kha si lo. Ka ṭong a mal deuh deuh, ka ṭong a mal deuh deuh. Ka nu na thih zik ih a simmi cu leilung tlun ih thleng aw ahcun a thleng aw pawl tak na si ding in ti. Ziangtile ka pianthar hlanah ka nu le ka pa hi an kawk awk le ka ngai, ka ngai, anih a palh le nang na palh, dai aw ka ti ṭheu ih khatin. Thunuam ka rel sak ih zinglam 2 tiang tiang ka nu le ka pa thu ka ruah ih, mi nan dam lo maw si, mi zan nan va it lai ve, khual nan nei maw si, i veng in ti ṭheu. Pathian hna ka ṭuan, ka ṭong a mal deuh deuh, ka nu le ka pa khal thunuam ka ruah tuk nawn lo te, ka nu hi a bang a bang. Ka sim cu ka zuam ciamco tla si lo. Ziang ruangah tile tui ka sim vekin thil kan timi kha kan balance thiam lo ahcun kan tuah thei lo ding tiang midang va promise ti vek maw? Nun ih um nawn lo tiang tiang va sim ti vek maw? Kha kha zumtu in kan ralrin a ṭul zetmi si. Falam ah crusade kan tuah ih kan singer in thluntu hi luhmuh ih a thiam tuk hi, ṭong le a thiam tuk. Rawl ih in sawm, a van tep, ei, va thawh lawmmam ve. Ziang vek in sawn nan suan, ka zir ve ṭul ding, a ti. Pakhat a van, ei, ka duh zawng tak, a ti. Pakhat a ti hang a van, ei, ziang sawn nan rawi, va thawh lawm lak ve, a fak, a fak. Kei le ei hmuak mau men pawl ka si. Cu, fak kha thiam tuk, a sawm dun lungawi ve pante. Ei, kan van khawh le, ei, ka puar tuk, zan dang hi vek ka puar dah lo tir. Zan tinte kan in zan dang hi vek ka puar dah lo tir. Cucu, zan ah thusim ṭheh ah kan ih zik zongah, ei, Sia Peng, mo in lei aw. Ka ril rawng tuk. A zan riah khop te na ei si ti, ka ei thei lo a. Jesuh ei thei si, nan rawl sawn va thaw ve na ti si ti, kha ve kha ti kel. Kei kha ve kha a thiam in ka thiam riai lo si cu. Thaw tan sawn kha le a thaw, a thaw maw an ti, thaw ti kan nu hin. Rawl ṭha te lo sawn kha le rawl fak kha na hmang lo. Suh cop na ṭul ringring in. Ka ti hak sawn thaw maw ti, thaw e ti. Sisawh ka lo suh hlan i thaw na ti lo ti ringring. Ka sim ziang so ti le nun kan timi kha balance thiam a ṭul cu. Cule tui ka sim vekin khai luhmuh ih kha ka zia si ti men aw hlah. Ṭha te chinchin a thiam a ṭul. Na luhmuh ih kha na kau tuk le mi thil na sang kei. Pek na hngilh ding. An na lo hlam kei. Ai khan lo sang maw si tla na ti mai. Ai khan lo sang maw si. Lai lam ve, ai kan phai lai in san mi kan ra la te. Kan lo sang maw? Ka nun sang ti si, kan nungkar kai hmasa a rei zo a ti. A si ngai men ding a, inn hnuai a va hawl aw. Ti mai, mai mah ti. Ka zia ti aw hlah, a ṭha lo mi cu rem a ṭul. Curuangah nun kan timi hi balance ringring a ṭul. Kha, mizan ah ka sim zo ruangah. Curuangah a khan thumnak kha blind an ti, mizan ah ka sim, mah thei lo ka ti kha maw? Blind ti an ti, mitcaw nun ti si. Ziangvek minung ka si ti thei aw lo i, ka mil aw maw mil aw lo ti vek tla ṭhuat lo i. Nung hluahhlo pawl, uai ngui le income le a ṭhuat lam ziangzang te ruat lem lo i. Mai ṭul lo mi thil tla lei rero pawl. Tulai tla hi cu Lai thil nan lei mi hi ka ruat i. Nan hruh lo mi nan lei tam dan lo. A mak ka ti. Pakhat a paw nan lei. Kum khat i voi khat hruh ding tawk khan i bi zuk khat zik i ret. Kan rualpa in, Sia Peng a ti, awi ti. Kan rualpa Sailo i nu tla cu A hnipuan ka zoh i dawr a tuah hmang tiah ka ruat si a ti. Kan hman lo dih tiang tiang lei re, kan hruk lo tiang tiang lei rero kha a ṭul lo. Kha vek tiang atu i ka simmi si, balance thiam a ṭul nun kan timi hi. Asinain minung nunnak i har bik cu ziang si ti le tu i ka simmi kha, khaimah theih thei lonak blind nun kan timi mitcaw nun an ti maw? Cumi kha a kau tuk le mah le mah thei awk le a har tuk tikah a neta bik i tampi an ṭhenmi sungah a neta bik i pakhat sim ka duhmi cu ziang si ti le ti, mah hi zo ka si ti, tu i ka simmi balance life timi balance thiamnak khaan hi, cumi balance thiamnak khaan a nei kautu pohpoh hi leilung ah mifim an ti. Hallelujah. Cumi cu minung fimnak i zir thei a um. Asinain minung fimnak i zir theihmi cu ziang a si ti le leilung i kan nun hrang zir si. Cumi thinlung nunzia balance thiamnak cu Khristian a si lo pawl khal in tu i ka sim vek. Tindan an kainak ah maw, an ṭhatnak innsungsang an fim tuk ruangah maw, society a ṭhat ruangah maw, cumi ruangah khan an nun kha balance an thiam. Asinain cu lei nun hrang si. Nang le kei Khristian kan van ṭhatnak le thluasuah kan don hleicenak cu cumi pawl in leilung nun an balance thiam nain an thlarau hrang le taksa hrang balance an thiam lo. Kannih cu leilung nun lawng a si lo, taksa le thlarau tiang balance thiam dingin thlarau fimnak in pe ti. Hallelujah. Cui thlarau cu Efesa bung 1nak ka sim zo, ziang a ti. Cui Efesa bung 1nak cang 13 ah, rundamnak a lo thlen theitu Pathian thutak kha nan theih, nan pom tikah, nan zum tikah, Pathian fa nan si hminsinnak Thlarau Thianghlim a lo pe i, cui Thlarau Thianghlim cun a fim lomi tla a lo fimter ding i, ziang hmuahhmuah a lo zirh ding. Pathian sunglawi seh. Himi tak hi Thlarau Thianghlim kha ziang si, bawmtu Thlarau Thianghlim, zirhtu Thlarau Thianghlim si, ticaktu Thlarau Thianghlim si. Curuangah cuve kan nun te kha kan feng thiamnak dingah balance thiam a ṭul zet so khaw ka timi si cu. Tuzan cu neta bik zan si. Ṭul le acting song tla kan piah khe cu. Drama tla kan piah khe cu ṭul le. Neta bik ka ron sim leh ding kha. 14nak, Pathian duhnak thlun uhla, nan at lai caan i nan rak neihmi tisa duhnak i nan nunnak in lo uk nawn hlah hai seh. A lo kotu Pathian cu Pathian thianghlim a si bangtukin nitin nan nunnak ah thianghlim in nung ve uh. A lo kotu Pathian cu a thianghlim vek na ti. A zaangfahnak i rundam nan si i nan thlarau hi van rocotu dingah Pathian fa sinak kumkhua Pathian a ṭawm hnuah a lo kotu Pathian a thianghlim vekin nannih khal thianghlim ding i kawh nan si i leilung ah hin thianghlim te nung aw ti. Pathian sunglawi seh. Cucu mizan i ka simmi personal thianghlimnak ka timi kha si. Khumte i felnak ka ṭawm thei lo. Ka felnak Khumte in a ṭawm thei ve lo. Curuak cui nun kan neih hnuah nitin kan nun hi personal thianghlimnak hi a hleice in Tahan hrawng khalah thutak, thutak kan ti, zaangfahnak thuthang ṭha kan ti i kan tuah tel lo, kan ṭuan tel lo, mi fel lo cu mi fel, thianghlim lo cu thianghlim ti lawnglawng kan aupi i Jesuh Khrih Pathian i thianghlim i in pomnak vial kan phuang i nitin kan nun ah bulpak thianghlimnak, personal thianghlimnak kan timi le nitin kan nun i kan fel ding le kan ṭhat ding hi Laimi thutak in kan zir lo hi poi ka ti bikmi si. Curuah nitin kan thianghlimnak kha a can nawn lo cu. Pakhat te ka van sim ding kan feng thiamnak dingah Joseph ka duh zetmi cu Joseph ka ti tikah Jesuh pa kha maw? Mary cu a ti, Thlarau Thianghlim in nau a pai tikah Joseph in a thei hrih lo i nau a pai ti a theih ruangah Joseph cu miding fel zet a si ruangah Mary cu mi hmai thangsiat a duh lo ti. Pathian sunglawi seh. Cucu Joseph i personal felnak si cu. Personal felnak thinlung thianghlim a neitu pawl cun midang kha mi hmai thangsiatter an duh lo. Hallelujah. Kannih Laimi cu an ṭhatnak 100 ah 70 kan rel duh lo hi. 30 te an siatnak lo kan comment ngan, comment kan siar hrimhrim in Laimi thinlung cu a lang mai. Curuah tui ka simmi cu nitin Khristian kan sinak i nitin ni ṭul bikmi ziang si, nun nan neih zo hnu, kan neih zo hnu ahcun vancung ah thianghlim ding in ko lo, thianghlim cia hlir kan thleng ding. Thianghlim ding in kawh cu khawi tawk ah leilung ah, hallelujah, minung hmai ah, rualpi hmai ah, kawhhran hmai ah, Cumi mi hmaiah zum lotu hmai tiang ih thianghlim te le nunzia mawi tak ih um dingin kawhmi nan si kha hngilh hlah uh law. Pathian sunglawi seh. Cumi cia cun ziang a danglam thlang ti le nun nei cio cio kha thlarau rah, rah suak ding le rah suak lo ding, mi hrangah thluasuahnak thlentu ding le thlen lo ding kha khuimi ah a mu ṭi zo ti le nitin na personal nun ih na thianghlimnak, lenglam thianghlimnak kha siseh, thinlung thianghlimnak kha siseh, thlarau lam thianghlimnak kha siseh, cuih thianghlimnak ih ke kan kar thei zahzah cio kha nitin kan nun ah Bawipa in thu in ṭhen ih thluasuah in pe ṭheu a si. Pathian sunglawi seh. Thinlung ṭha kan timi pawl hi maw an nun kha nuam hau kho. Mi ṭhatnak hmu thei ringring pawl hi an nun a nuam. An thinlung kha hahdam. Mi siatnak hmu ringring pawl hi na lungyawk ah tla nei olte. Mi a thupte ih hua kan in huat mi le kin hua ti thei lo in hnangam tak ih tlong rer kan i le rak bang ringring kha olte cu. Curuangah ngaingai te cun ciamai kha le maw thuruah a thawn a sai maw kho. Curuangah nitin kan nun kha a thupi tuk ruangah ziang ding ih kawh, thianghlim ding ih kawh, taksa lawng ka ti lo, khaini hmawm le hmawm lo lawng ka ti lo, kuak fawp le fawh lo lawng ka ti lo, na thinlung tiang kha tiar si aw ti si. Na thinlung kha tim tawh aw. Kannih Tahan hrawng ih thutak cu saling let ṭheh kan uar, minung fel thei lo ti, fel thei lo ih tawp ring a si lo. Fel thei lo kha kheng bet zo. Hallelujah. Fel thei lo minung hlun kha catuan daih a phum zo. Felnak ih famkim kha na nun a si. Ṭhatnak ih famkim kha na nun a si. Ka pa ngaithiam aw, ziang kan tuah ti an thei lo ti, thinglamtah par ih ngaidam diltu Jesuh kha van ah a to men lo, na sungah a nung. Pathian sunglawi seh. Stephen sung ih a nun ruangah, biakinnpi ka sim zo kha. Stephen sung ih a nun ruangah thinglamtah parah ka pa ngaithiam aw, ziang kan tuah ti an thei lo ti thlacamtu kha Pathian vorhlam kam ah taksa in a to ih tuini tiang nang le kei van kan kai theinak dingah nitin kan tuahmi sual ruangah amai thisen rori kengin puithiam hna in ṭuansak ti. Hallelujah. Cumi ruangah van kan kai ding. Asinain van ah a taksa in to men loin na sungah, ka sungah thlarau in a ceng. Ziang ruangah a ceng? Fel thei lo pawl kan felnak dingah. Hallelujah. Ziang ruangah kan sungah a nung? Thianghlim thei lo pawl kan thianghlimnak dingah. Ziang ruangah kan sungah a nung? Tangdor thei lo pawl tangdor nun ih in hruaitu dingah. Pathian sunglawi seh. Tangdor nun tla hi kei ka sim dah lo. YouTube ih ka sermon ngai uh. Tluk nan ngai. Tangdor nun ti vek khawng sin vek ta rim na vai kha ka sermon dah. Ziang ruangah a rel cu ol tuk. Kan tangdor le tangdor lo sawn hi cu ka i rel loin kan thusimtu hin thei hai men seh ka ti men kei cu. A rel cu ol tuk si. Tangdor nun rel thiam taktak kom theih lo an tam nasa. A buaithlak nasa. Curuangah si ka sim ṭheu. Khami kha na balance thiam lo le, ngai hman, na balance thiam lo le, thla na cam deuh deuh ding ih pawl na har deuh deuh ding. Thla na cam deuh deuh ding ih pawl na har deuh deuh ding ih caan an lo thei kei, thlacam thu na sim kei. Cam lo pawl na khih rero. Taksa thianghlimnak na uar ciamco ih thlarau lam zaangfahnak ih Pathian ih mi thianghlim ih a lo pomnak le na taksa thianghlimnak na balance thiam lo le na thianghlim thei kha midang hrangah phurrit si ding. Kan dungtla ka sim kha. Hi vek hi zuam zet si ih midang hrang ih phurrit a olte. Kan rualpa pakhat pa khua ya sak hi paih tuk ih hlazir khal le hmaisa bik ah a pok ringring a aw lai tuk ih. Ziangtluk an zuam khal le khawn a aw hi a lai tuk ih. Khawmpi zuamnak khal le khawn amah ruangah laksawng ngah lo ringring a phur thei bik si ti. A olte cu kha kha. An khua ya leader pa na ngaih nawn lo ih, hi ziangtin so kan ti ke, aw, direct le sim ngam si lo ih, pastor pa hnenah in simsak aw. Mino pawl in hlazir an paih nawn lo, amah a tel cun. Zan kha hrelh dah lo, an pok ringring sa pei a ti. Mahte phur ve tak si in midang hrang ih tlukbahnak a si thei. Ka dung biakinnpi ka sim kha. Cucu pastor pa na sim an ti. Direct le sim ngam ve si lo ih. Maw ih Pathian hin mah le ti thei tawk siar hi in pe ti a hil ciamco. Khuai ah pawl le hla zir nawn seh an lo ti ti le ngam ve sila phur tuk fawn. Pastor pa na sim duhmi piat tein in sim men awla ziang saw a ti. Aw, ti si le thinheng hlah maw? Hla hi zir nawn lo kha sa poi lo an lo ti au ko. Khuai ah leader pan lo ti si maw? Si e. Sim lo fial maw? Aw, ti ka zir tho tho ding ti bet lai ti ti si. Pastor pa mak mak tuk ziangah maw ti. Ka hlasak thiam lo thu lo sim thu cu minung pakhat lawng si lo maw ti. Aw ti. Na thusim thiam lo tu kan hnenah sim tuan tam tuk. Sim nawn hlah ka lo ti ve lo pi ti bet bet lai ti. Pakhat lawng na theih ahcun midang hrangah thla na cam kha le midang hrangah phurrit thotho. Bible na siar ding, siar lo na hmuh suam mai ding. Curuangah thlarau lam le phei ahcun a ziang vekin thluasuah na don kha le na balance thiam lo ahcun, zaangfahnak na feng lo ahcun ka ti thei ve vang, ka ṭuan vang ti hrawng na ti ke. Van ṭha thinlung ah Job in ziang a ti, van sim hmuh suamnak a um, ka duh ka sim zo kha. Curuangah Pathian ih zaangfahnak khal hi ziang vek thluasuah na don ih ziang vek ih na ṭhat kha le cuih na ṭhatnak le Pathian ih zaangfahnak hi balance thiam aw, hallelujah. Cumi ding cun Thlarau Thianghlim ih zirhtu Thlarau Thianghlim a si. Pathian sunglawi seh. Kan rualpa tu lai ziang ha nan nupa nun te a bang ka ti. Sia peng tu lai cu kan nu a thlarau tuk ih a kiang ih to ngam kha si lo ti. Kan cu kan thlarau deuh deuh mi thawn a kan kiang um ah na harsat deuh deuh. Cu si ziangah ti le thil kha a balance kan thiam lo ruangah si cu. 18nak. Sorry. 17nak. Pathian hnen ih thla nan cam tikah kan Pa tiin nan ko. Cuih nan Pa cu mi hmuahhmuah thleidannak nei loin anmah an hnaṭuannak bangtuk ciar in thu a ṭhentu a si. Cuti a si ruangah hi leilung tlun nan nun sungah hin amah ṭihzahnak thawn amai hrangah nung uh. Pathian sunglawi seh. Van kai ding ih nun uluk a si lo. Van kai ding ih nun rem ciamco khal a si lo. In kotu Pathian a thianhlim ruangah cuih kan thianhlimnak tel loin, kan ṭhatnak tel loin in rundam ti kan fiang ih Pathian fa kan sinak in hmin sin ih khawvel mi pawl lak ihsin in thleidan ruangah nannih khal khawvel mi pawl thawn thleidang aw uh. Hallelujah. Na ṭongkau seh dan ah, na nun nitin na umzia ah mi in khuitawk zawn ah saw, cumi talah, khami talah tiah zumtu pakhatkhat cu an lo thangṭhatnak um ve ṭul. Thuthang ṭha sim na thiam lo khal le pakhatkhat ah, anih hi cu thlacamnak ahcun kan tluk lo hau khaw ti tal maw? Asilole an lian lo nan peknak lam ahcun kan tluk lo khaw ti tal maw? Aw, kawhhran hnaṭuannak pumpeknak ahcun kan tluk lo hau khaw ti tal in maw? A lo kotu Pathian hrangah serh thianghlim aw ti, hallelujah. Midang thawn bang aw lo ding ih kawh kan si. Kawhhran timi a sullam rengreng hi ziang si ti le, ecclesia tiah Greek in an ti ih, Hebrew ihsin a sullam an lak tikah kawhhran ti hi ziang saw ti le, danglam hleice ding ih kawh ti si kawhhran timi hi. Ziangah a ko, lei khawvel mi pawl thawi bang aw lo dingin a hran te ih a kawhmi a si ruangah kawhhran ti a hmin an bunmi si. Ka duh tuk hi kawhhran ti hi. Kannih hi kawhhran ti lo, Khrihfabu tiah Hakha ṭong kan ti, a cin piah theih lo cu. Khrihfabu kan ti te khan a sullam um nawn lo cu. Khrih ih a fa pawl bu khat ah an um ti vek deuh kha si. Kan rualpa in Khrihfa, Khrihfa kan ti aw te Pathian hi kan pu maw si ke ti vek deuh si. Kawhhran timi cu ziang saw, lei khawvel mi vek si lo dingin a hran te ih kawhmi, hril hleice mi, thleidan hleice mi, cucu kawhhran a din hlanah Israel mi kha a thlam an si ka ti kha. Curuang Israel mi kha Pathian in, Pathian nung be lotu pawl thawn a thleidang ziangin vunzimtannak in. Ziangin a thleidang Sabbath in, ziangin a thleidang Sinai tlang par ih daan khal ka sim zo mi zan ah. Minung ih ngan copmi si lo in daan khal a thleidang ih, cuti vek cia cun Israel mi kha Jentail mi pawl lak ih a thleidan vekin Jesuh zumtu, a Thlarau Thianghlim neitu le rundammi pohpoh cu thil ṭha tuah ding le thianghlim ding le Pathian hna ṭuan dingin Pathian in a hleice te, a hran te kawhmi kan si. Hallelujah. Cumi na theih le na nun hin a uluk ding. Min an tuah maw tuah lo a thupi lo. Min an ti maw ti lo a thupi lo. A tam sawn ih duhnak ti men a si lo. Netabik crusade ah hi Ka run lo sim ding. Vancung uknak thu thungaithlak a sim ka tum i, tu kha ka tlung ding i, online ah kan tong le ke cu ka man le ve tein thupuan thu maw ka sim hmaisa zik i. Cumi ah ka sim cu ziang si ti le, a ngaingai te ti cun maw, Pathian in mi a hruai i, thukam hlun vek hi a rak hruai i, Pathian i hruainak rengreng khalah hin democracy hi Pathian i nilan si lo. Hi democracy khui tawk na thawk, Greek ihsin thawkmi si. Ngai ta, kan fek thiamnak dingah Moses cu tlang parah a kai i mipi pawl i milem an rak biak. Zo in a tuahsak ti le Aaron in a tuahsak. Cutikah Moses in Aaron in hnenah, "Ziangah so mipi cu mizuk cu na milem cu na tuahsak?" tiah a ti. Ziang a ti ti le, "Mipi in tuah aw tiah in fial ruangah kha, mipi in tuah aw tiah in fial ruangah anmah ka ṭih ka tuah," a ti. Mipi aw ngai pohpoh hi thlarau mi si cuang lo. Moses in mipi duh le duh lo a ṭuat lo. Mipi ti lungawi le awi lo lam a ṭuat lo. Moses cun Pathian aw ngai sawn, hallelujah. Mipi tam sawn i aw ngai pohpoh Pathian thawn an ṭhen aw ringring. Asinain Moses cun ziang a ti? Aaron cun Pathian i aw ai in, Pathian i duhmi ai in, mipi tam sawn i thinheng ding phangin an duhmi sawn kha a thlun i Pathian a parah lungawi lo si cu. Moses cun minung pakhat khal an lung a kim lo khal le Pathian i lungkim mi si cun tawk, hallelujah. Curuangah khami ni cia Joshua khal in ziang a ti? Nannih zo Pathian nan rian ding, ramdang mi Pathian maw nan rian ding, kei le ka innsungsang cun Bawipa lawng kan rian ding, hallelujah. A tam sawn ka lo thlun ding a ti lo. Curuangah min an ti maw ti ve maw ti lamah buai aw hlah. Thil na tuah zikah himi ka tuah ding min Bawipa ti lungawi pei maw ti hi ruat aw ti ka sim ringring mi ka si. Curuangah nitin leilung tlun caan tawite ka nun sung i bulpak i ka nun lamthluan in hruaitu ding i ka Baibal cang hril khal Efesa bung 5 cang 10. Bawipa i lungawi zong kha hawl uh ti si, ka nun lam hruaitu ding ka hrilmi Baibal cang hi. Thil pakhat khat ka tuah zik tikah himin Bawipa lung a ti awi ke maw? Himi ka ṭong zik tikah himin Bawipa lung a ti awi ke maw? Cumi ka tuah zik tikah meeting ka kai tikah ka ṭong suah min Bawipa lung a ti awi ke maw ti kha zumtu cun ruat ringring uh, hallelujah. Cumi cu nitin i kan nun lam in hruaitu ding so kho a si. Ka pa hi believer ah pastor si i, voikhat cu annih kha district ti ve an hruai aw i an Kalaymyo district area i an district chairman an hotu bik kha lungkim lonak an nei i a nun umzia khan. Cucu an founder hnenah min nei nganzi an lei, an lei, an lei i kan district chairman hi banter ding a si ti a sual an hawl, an sual an hawl, an hawl i cucu min nei nganzi an lei i Kalaymyo area i pastor pawl khan kan lungkim tiah in banter ding a si lo le ṭhawnsak ding ti ve khan min an rak thu. Min an sign, pastor zaten min an sign cucu assembly meeting ah an va ṭin piah lo ziang. Assembly meeting ah thuhla kha ka theih tikah siaci pan in ko i a thuhla ziang ziang na theih mi maw ti an ron timi hi a hman ṭheh ke maw ti in sut ka mang a bang cu. Cucu ziangah so ka ti, nangmah na thei ke cu ka ti aw. Kalaymyo pastor pawl hmuahhmuah in an min an sign ṭheh pante a ti. Khawi ka ti ka zo. Ka pan rak sign ve ko cu te. Cucu ka pa ka kawk ko. Ka pa Pathian hnaṭuantu pakhat in na hnaṭuanpi sualnak ah a sual ka lung a kim, in ṭhawnsak uh, banter uh tiah na hmin na sign ngam maw ka ti. Na parah thleng sehla na lungawi kem ka ti. Kei cu na fapa ka si i ka hnaṭuannak ah teh min a hna banter uh tiah midang pawl in an hmin sign sehla na fa ka si na, na lungawi kem ka ti, awi hlah ti. Ziang so nangmah awi lo ti cu na tuah ka ti. Ka ningzak tuk aw ka ti. Cumi si ka sim kha van kai le kai lo a si lo. Nitin kan nunnak i thianhlimnak, hallelujah. Nitin kan nunnak i felnak, nitin kan nunnak i ṭhatnak, cumi tuah ding cun hakhaw Bawipa na lo kawh, Pathian sunglawi seh. Cumi cu leilung i nun ti nuamtu bik a si. Cumi cia le ziang a ti, nan ruahsannak khal Khrih a si vekin, cutin nan nun a si ahcun, nitin te nan nun hi Pathian in minung cu thleidan nei riai loin, anmah le an tuah dan vek ciar ah thu a ṭhen ṭheu vekin ka sim zo. Thih hnu van kai ding le kai lo ding thuṭhen lam a um lo. Nitin na nun ah hin na tuah vekin Pathian in thlaw lo suah ding, Pathian sunglawi seh. Cumi cu Timote sungah Paul in Timote ca khuat ih ziang a ti. Mi hrekkhat ih an sual cu cop le cil in a lang ṭheu a ti. Mi hrekkhat ih an sual cu cop le cil in Pathian in thu a ṭhen ṭheu ti. Cuvek thotho in mi hrekkhat ih sual cu Pathian in thu a ṭhen lawk lo a ti. Sikhalsehla thu ṭhen lo ih luat pakhat khan um lo ti ho kho. Mi hrekkhat ih sual cu a lang lohli, mi hrekkhat ih sual cu a lang cih mai lo a ti. Sikhalsehla zohman an luat thei lo. Cumi cu thei ringring aw a timi si cu. Ka nunnak ih ka ton dah zomi pakhat ka lo sim ding. Ka testimony. Letpanchaung ah Methodist khawmpi rak um ih kan pianthar hlan deuh te 95 sin ka thei. Bualrawnpi ah khan mi an tam tuk, assembly khawm kan ti cu. Cu kawhhran ih mino deuh, hruaitu deuh pawl kha ziang a ti ding, security kan ti pei cu, ṭawan timi kha in rak khih, kan ban ah kan rak khih ṭawan kha. An rak phur em, kan piangthar lo nan kan fel nasa, kha vek lam ah cun. Pathian ziang vek, Pathian thu an sim ti kan ruat lo. Set bing ṭha te ret lo pawl kawk tir cu kan phur nasa ve cu kan rak ṭha. A kha. Cucu khalai khawmpi zawk an ti cu nan theih si. Zuri le tam thei tuk cu. Tahan mi pahnih khan khuate deuh pakhat kha an vel lo ziang. Zuri kan ti cu khawmpi dawh khan cu ṭawan le kan nei tikah ka va feh, ka va kawk hai lo ziang. Cucu ka va kawk cu zuri kan ti cu minung pakhat pahnih an bor ih pakhat deuh kha ka rual pakhat a kai. Annih pahnih kha ka kawk hai kha ṭha lo hau khaw. Khawmpi zawh nan si lo sawm ka ti, si an ti. Hi vek an duh ti ka kawk ciamco kha. Pakhat deuh zuri lungpuam khan a ziang so nang ziang sa in ti. I nam ve ciamco ko cu. I nam aw hlah ka ti, ka kawk cu duh lo cu. A ṭhentu sawn kha i bor uh. A nanmah a vek ṭih dingah maw na ruah ka ti. An pahnih ka ṭhuat ciamco lo. A hmai kum ah ka piangthar ih Baibal tlawng a kai ih 98 ka rak tlung cia kha, Tahan Muji sakhan kiang cia kha Sanmyo biakinn si. A sang ih Sanmyo biakinn si, a kiang cia kha bungsain si cu, zuan zuar cu. Cucu thu ka sim rero ih ka rak velhmi pahnih kha Tahan mi an si, in rak hmu lo maw? In veltu pa kha va bang ve in rak ti ciamco si cu. Jewish kha in rak hmu, a niang an ti. Cu velh ding in rak bawh lo maw? Cu thu ka sim ṭheh ka tlung kha mi kut in kai, in kai, in kai kha. Ka inn tekpa kha i hngak lawn thil poimawh rak nei khaw, a rak tlung. Ka ṭum cia khan pahnih in rak thlun. Cu in thlun ih ka rualpi si ka cu ti ka zan hmel le ka thei nawn lo. Kum 2 lai rei zo cu. Pakhat in min hria em? A ti. Ka va hre lo cia ve. Min hre lo ang. Khawmpui lai kha cu thim deuh hlek a. A ziang so cu vek ti ka ti. Pakhat in min hre lo maw? A ti, hre lo ti. Min en ciang te ka ti. Min en ciang te ti na cu fiang tuk in ka zoh lo ziang. I hmu em ka hmai hi ti. Hmu lo ka ti. Mi hnek na kha ni hi a ti la lai cu. Ka pianthar hnuah phengphang phengphang in ṭhua lo maw? Celek khei. Speaker si hnu ih van ṭhuat awk ve remcang cia a si lo. Oh, ka tuhmi ka at si hi ka ti. A thlen in pa thin he tuk ih a zan rori ah palik kaihter. Kiang ca kha palik sakhan si cu pang ah khan. Ka thlen in pa le an khan ah kuat ih a ka ṭha vek rak ṭuan dah si. Thin a heng an hmin kha theih ṭheh. Ko ih palik rak ko. Palik pan ziangtin saw ti sak na duh? Ni ziat thawng thlak sak na duh, kuanter na duh maw ti. Zangfah tein thlah aw ka ti. Thlah aw, ka ngaidam ka ti. Ziangah saw na ngaidam? Ka thlen in pan, ngaidam hlah, ngaidam hlah, ṭul lo. Ka ngaidam ka ti. Ziangah saw ti. Ka pianthar hlanah zu ka rak in ve dah, kei tla ka thei ka ti. Kan khua kem khawmpi rak um ih ṭawan kan rak ciah ih an rak sual aw rak ka kham ruang keimah an ti buai ciamco ih ka rak velh ve hai ruangah annih an hngilh ring, an hngilh thei lo ih an thinlung um ringring ih tu kei ka piangthar lo, Jesuh thawn kan tong aw zo ka ti. Curuangah annih an cin ringring ruangah tu in thawi ve si mai. Bawipa, zan ah ka thi kha suak lo, ka kut ke phaman a kiak lo. Ka ngaidam tu rori a suak aw, ka lo ngaidam hai ho kho ka ti. Kei cu ka piangthar zo ho kho ka ti. Cu an lungawi tuk ih, i piangthar tawh ti hril cu kan vel lo tur na. Cawp le cilh ti ding deuh thawn cucu ka tuhmi Bawipa in atter si cu. Cucu thil ṭha lo ka tuahmi ka ti ke cu hminsin tlak i Bawipa i cawp leh cil i ka nun in ṭhenmi si. Thil ṭha ka tuahmi pakhat te ka lo sim tak ke. India tlawng kan kai zik i Aizawl ah kei ka rak um i cucu thlanglam Laitlang pa kha Aizawl cu nan theih si, Zarkawt hmai cia i sumo khawng rak ra maw? Khanah khan kan um i ka rualpi thawn kan to i cumi cia cu Zokhawthar sin a rami mawṭaw kha zing pitte thleng cu maw? Khami a thleng, a thleng, a thleng, a thleng kha ka zo in rak suak ciamco i thlanglam Laitlang pakhat phundang ruat lo tein mi a veng i lungzi te khi ṭhing nawn te khi a veng i sala ei vek kan timi kha a ṭial pawl kha a ṭum i khua hoi rero fehnak ka thei lo. Mawngpan khuitawk ah so na feh ding a ti. Ka rualpa te Pu Lian te inn ah kan thleng ding a ti. Khuitawk veng a ti, Kawl ka thei lo ti ko. Fehnak a ti, ka mang a bang tuk, hi cu cang thei lo ka ti, ka va feh. Zo so na hmin ka ti, Lai ṭong ka biak a thei lo. Falam ṭong ka biak a thei si lo. Ka ti, Mizo ṭong ka biak a thei fawn lo i Kawl ṭong in ka biak i in sim i. Ziang so na tuah ding ka ti. Bangalore ah tlawng ka kai ding ti. Aizawl ah khuitawk so na thlen ding ka ti. Pu Lian te inn ah ti. Khuitawk veng ti ka thei lo ti ko cu. Ziang so Aizawl cu hi tluk khua tam cu na thei lo, khuitawk na hawl thei ding, an phone number na nei maw ti, nei hlah ti. Ziangtin so na ra pawh rengreng ka ti. Ka rualpi pathum pali kan si, Tahan ah ka khua si khi. Annih an rak lan sung Ṭiau in kan lo hngak ding an ti. Ṭiau ka thlen cia le an rak pok zo i Pu Lian te inn ah kan thlen in rak hawl leh si in ti a ti. A cuti mi cu ziang na hawl thei ke ka ti. A saya, Aizawl kha ri lo in chi mi a hman ma ti bu li. Ṭaya lo ṭhin ra, sia nai me lo ṭhin ra ve ti ko cu. Sele khei ka ti. Ti ngaihnak ka thei lo i, Pu Rual kan ti, tui Tahan an kir zo i, ngui hlei an rak tuah dah i, Aizawl ah. Nu Kip te kan ti. Cumi te ka thlen inn ringring a si, cucu ka va feh lo ziang. Pu Rual ka sim cu. Ka hruai, an inn ah ka thlenter ding ka ti, ka hruai i. Pu Rual, ka ti, hei, khual ka ron hon ce nia, khual ṭha ni hi, ka ti. A ron zoh cu, ni thawn, bek thawn. Phun a ruah lo ten maw? A sam umdan pungsan van zoh ah le ti fiap fite si ve cu. Mak hi ti tuk i. Kikor tlawn a nei lo a mi. Ziang a so ti in sut i ka sim i. Pu Rual in a sunsa e mai. Lalpan a hmang leh ang. Ṭanpui tur a nih hi ti ko cu. Cui si cun Bangalore fehnak ding tiang kha anmah rori in 3000 an bawm cu. A fehnak ding pawl thawn an bawm i paisa na nei maw kan ti. A kut ah India paisa 300 cio. A mang bang cu Pu Rual in 3000 an hrin. Motor let hmat ka phiat sak ṭheh. Guwahati a rualpi rak hmuak uh ka ti, Bangalore fehnak ding tiang ka tuah sak ṭheh. Kei Hyderabad lamah ka feh. Hyderabad ah BD ka ṭheh i Bangalore ah M.Tech ka rak kai sal i. Farah em em in zianghman nei lo in ka um. Van rel sal khal ka paih nawn lo, kan lai kan rak farah dan lawmlam kha cu. A cu bet bet le hruaitu kan si bet bet lai. Bangalore tlawng kai hmuahhmuah Laimi lakah hruaitu an hril. Panchian ah Christmas cu kan tuah zik. Taxi fare hman nei ceu hrawng ka si. Kan feh cu social kan tuah kan hruai kha kum 4 hnu ah maw i rak thei cu kha rak um lai cu. A ra, saya in thei maw? A ti. Ai, ka lo thei lo so kho, ka ti. Nangmah hi ziang tikah so ka hmuh leh ding aw, ka ti. Thla ka cam ringring. Na rak bawm dah mi pa kha kho ka si, a ti. Khuitawk so ka lo bawm dah, ka ti. Aizawl ah cumi kum ah ka rak um i tlun in rak hawl sak i, lethmat pawl in rak tuah sak ṭheh kha. Cumi pa kha ka si, a ti. Aw, si maw? Keimah hi ka lo bawm mi tla si lo so kho, khai na thlen inn te hna kho paisa kha lo bawm. Na fehnak pawl kha keimah in ka lo tuah sak men, ka ti. Nangmah kha in tuah sak lo la ziang ti ka thleng thei ding ka lungawi tuk i, a ti. Khalai ah na hmin lo suh ding le ka thei lo. Khuinah na um ti le ka thei lo. Tu ka lo hmu i Bawipa in ka thlacamnak in sang si hi ti. Bawipa ka farah tuk lai in bawmtu pa ka nun sungah voi khat tal in tongter sal seh thla ka cam ti cu. Cucu anih va thlen hnuah an khualam pawl ramdang feh pawl in a tlawngkainak thla khat ah 5000 ringring an rak kuat cu. Rak nei tuk zo. Phone thawn ziang thawn rak si mat tuk zo lo ziang kum 4 rei rei cun. Cucun zo i ka lungawi tuk phundang ruat hlah maw tu hi. Kei cu ka dinhmun ṭha tuk zo. Ramdang ih um pawl, kan khua pawl in kuat rero ih tui thla hnih hrang ka va kuat 10,000 ti cu a ron phorh cu zate in. He he, na ṭhat man ka lo samnak a si seh tiin pek ih neih lo lai tak ah. A ṭul lo, ṭul lo, ka ti. Ṭul lo cu ti ve kel cu si cu. Ṭul lo, ṭul lo, haw khaw. A kha vek samsal ding beisei in ka lo bawm lo pi, ka ti. Ka thei. Kei ṭul lo, ka sinpi tuk. Curuangah hi ka thlacam ah Bawipa in sang si hi. La aw, in ti. A ṭul lo tam tuk, a hrek hrek in, a ti. A ṭul lo, a zaten. A zaten na lak lo le ka thinheng ding hau khaw, a ti. Pathian hnaṭuantu mi thinheng ter cu ṭha lo cu. Curuangah na thinheng ding ahcun khoi mai, ka ti. Ka hnangam dan lawmlam ci. Kum khat sung ka nunnak tlak in pek sisi. Curuangah Paul khal in ziang a ti tile, mi hrek cu ti, sualnak an tuahmi kha cawp le cil in Bawipa in a ti, an thu ṭhen cih mai ti. Asinain a hrek cu kum reipi hnu lawng a ṭhen ti, sual khal maw? Cuvek thotho in thil ṭha an tuahmi khal hi cawp le cil in Pathian in a sammi an um. A sam lomi khal Pathian in zohman leiba dah lo ti, hallelujah. Cumi cu thei uhla, dingten felten nung uh cu van kainak lam a si lo, van nun nei zotu pawl in leilung rori ah fel ding le thianghlim ding le Pathian rian ding ih kawh nan si ruangah cumi cu ṭuan ngah dingin nan thinlung nan ruahnak zaten tiar cia in timtuah cia in ready in um uhla Pathian hna cu sunglawi zet in ṭuan uh. Ziangahtile nan ṭuanmi cer kha pakhat hman a lak a si lo ding ti. Pathian sunglawi seh. Hihi kan ram in rel uar sehla ka duh zet. Asinain tui ka sim vekin kan ram in Jesuh Khrih kan thianhlimnak kha rel hmaisa si loin personal thianhlimnak kan zir aw hmaisa ih piangthar hrih lo Khristian nun kan zir aw hi poi bik. A piantharnak ngaingai co hrih si loin Khristian nun kan zir aw ci ih curuangah personal kan van thianhlim thei, kan fel thei deuh le khan kai ding ve kan ruat aw cucu Laimi in Khristian ṭha kan ti. A sinsin tei um a ṭul. Cumi personal thianhlimnak ahcun mizan ih ka sim vekin Israel mi zohman in kan tluk lo, Judah mi zohman in kan tluk lo. Asinain Pathian in felnak lamzin ih a ruatsakmi Jesuh Khrih an zum lo ruangah Paul in ziang a ti, Pathian an ṭan ti ka thei. An zuam zet, asinain an zuamnak kha a lak. Ziang ruangah Pathian in minung hi ziangtin mi dingah a cohlang timi Fapa Jesuh zumnak lamzin a pekmi cu hnong tahratin anmai personal felnak le thianhlimnak cu Pathian lungawiternak ih an ruah ruangah Pathian thawn an ṭhen aw ti. Nang le kei van kai tlakin personal thianhlimnak kan nei lo. Jesuh cu catuan daih kan thianhlimnak si. Hallelujah. Cumi nun nan neih hnuah leilungah a lo kotu thianghlim vekin nan taksa kha serh thianghlim uhla, nan ruahnak khal serh thianghlim uhla, cuticun leilungah hin Pathian sunlawinak langter uh maw timi si cu. Bet ding. 18nak, nan pu le nan pa ih an lo rohtami zianghman hlawknak um lo nain, um lo nan nundan ihsin a lo tlensuaktu cu ziang a si ti nan thei zo. A siat theimi sui le ngun bangtuk a si lo. A lo luattertu cu a sunglawimi Khrih thisen a si ih Khrih cu soiselnak um lo raitluan tuufa bangtuk a si. Amah cu leilung sem hlanah Pathian ih hril ciami a si zo ih atu nanmah ih hrangah netabik caan ah hin Pathian in a langtermi a si. Thihnak ihsin a thawhtertu le sunloihnak a petu Pathian kha amah thawngin nan zum. Cuticun nan zumnak le nan ruahsannak cu Pathian parih bunmi a si. Atu ah thutak nan thlunnak ruangin thianfaitermi nan si zo ih zumtu unau dang pawl tla nan thinlung takte in nan duhdawt. Curuangah nan thinlung zate in pakhat le pakhat duhdawt aw uh. A nungmi le kumkhua in a hmunmi Pathian ih ṭongkam thawngin hrintharmi nan si zo. A thi theimi nu le pa ih fa nan si nawn lo, a thi thei lomi ih faate nan si zo. Ca Thianghlim in, mi hmuahhmuah hi hrampi bangtuk an si. An sunlawinak khal hramlak pangpar bangtuk a si. Hrampi cu a car ih pangpar cu an ziam. Sikhalsehla Bawipa ih thu cu kumkhua in a hmun, tiah a ti. Nan hnenih phuanmi Thuthang ṭha cu hihi a si. Pathian min sunglawi seh. Curuangah Pathian vek ih kan thianghlim theinak cu Pathian sinak famkim a neimi Jesuh Khrih thosal nun in ṭawm ruangah Pathian vekin zumnak in thianghlim kan si ih, cuih hminsinnak thlarau a neitu pohpoh cu catuan daih Pathian fa kan si. Cuih nun a neitu pawl cun leilung ah a lo kotu Pathian a thianghlim vekin thianghlim ve uh, ti kha si ih, curuangah nitin kan nun ih Khristian ih buai bik cu ziang si ti le tui ka sim vekin ka thu ka ti tawpnak ding hi balance kan thiam ding ih, leilung thil, thlarau thil, taksa duhnak, thlarau duhnak, cumi balance na thiam le na nun a mawi ding. Drama kan piak he. Khum tete pathum kan rak suak ta kem. Nan pathum in. Camera lo zai. Sir lam. Hihi minung kan nunzia ka rak sim ke ti. Taksa kan ti ti, thinlung kan ti, thlarau kan ti hi. Taksa, thinlung, thlarau ti. Himi buai ringring cu ziang si ti le, kan pianthar ni cia ihsin hitawk kan thlarau ah Jesuh Khrih thlarau a ceng. Asinain hihi thinlung saling let ṭheh. Tin heng la lam ka lo ṭhimnak si cu. Balah nei lo nain amah ai balah ṭha kha uk rero thei si. Mi tawk hrok zet cu. Ṭhimnak ka ti kha, na thinlung rak heng ke. Kual i tlan i sai ke aw ka ṭhimnak ka ti kha. Himi ah hin ziangmi a lal lo bik ti le a tum bik hi lal lo bik. Cak lo bik si. Thungai, zianghman tuah thei lo amah tein. Himi in um aw ti dan dan i um si mai. Silole himi in um aw ti dan dan i um si mai. Kha ron zoh lo, cumi cele ziang si ti le, ziang thupi thlang ti le, himi balance thiam a ṭul ka timi kha si. Curuangah ziang a si ti le, pakhat, pahnih, pathum, taksa, thinlung, thlarau kan ti ti. Cumi cu Galati khalah ziang a ti, nan taksa duhnak le himi duhnak le himi duhnak cu ral an si ti ti. Tuah ka duhmi ka tuah ṭheu lo ih, ka duh lomi sawn ka tuah ṭheu cu ziang ruah ti le, hitawk ah sual a um ruangah a si, a timi a si. Cumi nan pianthar ni cian hitawk cian ziang a ti. A lo kotu Pathian thianghlim vek, thianghlim uh a ti. Hitawk hin, hi thianghlim dingin a zirh. Na taksa khal thianghlimter aw, kuak fawh nawn hlah, kumpawng hmawm hlah, a ti. Himi in a sim. Pathian a duh lo, tiah thlarau in a theihter. Hihin. Tuah aw. Pastor hman an tuah. A ti. Kha kha buaithlak tak si tlang. Hi le hi do aw ring ring si. Cun hi a lal lo tuk ka lo ti kha si. Himi in thinheng aw ti le heng mai. Tuah aw ti le tuah mai. Hmel zoh cun cah hmel viau nan ziang a si lo. Ṭhimnak ka ti kha maw? Himi si buaithlak bik thinlung kha a fai thei lo cu. Curuangah ziang a si ti le, curuangah ziang a thupi tuk thlang ti le, himi le himi hi an do awk tikah tui ka simmi kha si. Himi in ṭhimnak men maw? Zoh mawi lo lo ti vek pawl phone sungah zoh rero ding. Himi a zohmi kha, himi ziang tluk in taksa a thupi ti le, a mit in tam tuk a zoh le, hinah hin tulai ṭong cun a download aw. A hlo thei nawn lo rere. A ihthah hlan ih fala zuk mawi mawi a zohmi kha, a mit a sin kha le hinah an um ring. Kha kha poi tak si. Cucu ziangah ti ti le, himi in zoh aw hlah, Khristian na si kha. Kha vek tam tuk na zoh le a si lo maw? Himi in ziang a ti, tulai cun zoh ṭheh. Kha kha buaithlak. Cumi cia le himi hi, himi sung phiatchiat tuah dan dan ih cang rero men si cu. Curuangah ziang a thupi thlang ti le, himi in kha zoh law, himi in a mit ih leilung thil tam tuk a zoh le, hinah leilung thil a download ruangah himi le himi an ṭang tlang thlang. Himi le himi an ṭan tlang cun thlarau thil hi cak zet kha si lo, thlarau rah hinah a rah thei lo ka timi a si. Hi ai bak ih fiang sung ka lo sim thiam ve nawn lo kho. Kha zoh law, cucia le himi si cu, curuangah ziang a ṭang, ziang thupi ti le, himi a lenglam bik taksa hin, ngai law, thlarau thu thuthang ṭha tampi a theih ih, Baibal ca tampi a siar le, kha zoh law, himi duhnak le himi duhnak a bang awk le, himi le himi an ṭan tlang le, hitawk ih sual hi kan sungah um khal sehla, san a tlai lo. Pathian sunglawi seh. Amah lawng in ziang khal a tuah thei lo, ka timi a si. Curuangah ziangmi a thupi thlang, nitin te ziangmi na zoh. Nitin te ziangmi na siar. Nitin te ziangmi hrangah na caan na pek tam bik. Curuangah himi ih a mit ih a hmuh tammi le a hnai a theih tammi paoh kha ngai hman. Hitawk ih mi relsiatnak a hnan tam tuk a thei le, hi thawn an ṭan tlang le, hihi a riahsia thei. Curuangah kan mit ih kan hmuhmi le kan hnai kan theihmi pohpoh hi, himi thawi ṭang tlang lo dingin, hitawk thlarau ih duhnak kha nan taksa khalin zuam uhla tuah uh. Pathian sunglawi seh. Cuti nan tuah tikah cun nan sung thinlung ih sual khan nan nunnak zianghman a uk nawn lo ding ih, a lo tibuai lo ding ih, leilung rori ah hin himi khalin lei thluasuah, lei taksa thluasuah khal a dong ding. Hallelujah. Bawipa khal a ti lungawi thei ahcun, ziangruangah himi ticak dingin hitawk ah thlarau ka lo pe zo. Pathian sunglawi seh. Nanmah te nan fiang maw lo simmi hi? A fiang lo, fiang le. Mi fengnak ding lo ding te nanmah te nan feng lo ahcun ṭha lo ding ha. Curuangah thianhlimnak phun thum kan timi hi van kan kai theinak thianhlimnak cu taksa tuah ram ah si lo. Jesuh Khrih zumnak ruangah catuan daih thianhlimnak. Cumi hnuah thlarau in pekmi cun hi kan lei taksa rori hi ti thianghlim ih Bawipa ih duhnak tuah dingah thianhlimnak phun thum kan timi kan co ahcun cumi tak cu leilung ah thianghlim ding ih kawhmi nan si. Kan zate hrangah Bawipa in thlawn suahsak hram seh. Netabik ah in ṭhen thei lo ding ti kan sak leh ke. Lungawinak tampi kan nei a si. Zumtu mi pakhat kan sinak ah kan theih ṭulmi, zumtu mi pakhat kan sinak ah kan thlun ṭulmi Thuthang ṭha tuzan ah famkim zetin kan rak thei ih lungawi um nasa kan zatein thazaang kan ngah cio ding ti zumnak kha kan nei a si. Kan theimi hi tuzan kan pasal pawl khawm thei lo um a si le tuzan kan sim ding maw? Kei tla kan nupi khawm thei lo, ṭuanvo kan nei. Ti vekin, ṭuanvo kan nei hmanten maw? Cumi kha nasa zetin zumtu kan nunnak ah kan ṭul zetmi hi a si. Tucu hla siapa ih hrilmi kan zate dingin kan rak sak tlang ding ih, hla hruaitu pawl hruainak in kan sak tlang ding ih, siapa ih thluasuah peknak in cutin kan caan kan rak net ding a si. Khrih duhdawtnak hi ta cu ziangso in ṭhen thei ding? Harsatnak le retheihnak khal in ṭhen thei lo ding. Lungngaihnak le riahsiatnak khal ka hmaiah thleng seh. Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun ṭhen thei lo ding. Hallelujah. In ṭhen thei lo ding. Ka phatsan lo ding, khawvel mi hmaiah ka zahpi lo, ka phuang sin ding, ka damnak cross thu hi. Na hmai ṭihnung le tiduhdahnak rung thleng hmanseh. Bawi Khrih duhdawtnak i ta cu in ṭhen thei lo ding. Thihnak nunnak vancungmi le lalnak thil ti theinak. Sannak thuknak thil ummi hin in ṭhen thei lo ding. Sannak thuknak thil ummi hin in ṭhen thei lo ding. Tihang rilrawng le tlasam in taklawng in um. Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun in ṭhen thei lo ding. Hallelujah. Duhdawtnak i ta cun in ṭhen thei lo ding. Hallelujah. Ka phatsan lo ding. Hallelujah. Amen. Ka phatsan lo ding, khawvel mi hmaiah ka zahpi lo, ka phuang sin ding, ka damnak cross thu hi. Na hmai ṭihnung le tiduhdahnak rung thleng hmanseh. Bawi Khrih duhdawtnak i ta cu in ṭhen thei lo ding. Zumtu hmaisa feh liam pawl cun leilal pawl hmai le. Thihnak namhar le sahrang hmai khalah an zam lo. Thihnak namhar le sahrang hmai khalah an zam lo. Bawipa kan lam a ṭan cun zoso in do thei. In duhdawttu Bawi Khrih thawngin nehtu cungnung kan si. Hallelujah. Bawi Khrih thawngin nehtu cungnung kan si. Amen. Ka phatsan lo ding khawvel mi hmaiah, ka zahpi lo ka phuang sin ding ka damnak cross thu hi. Namhar ṭihnung le ti duhdahnak rung thleng hmanseh, Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun in ṭhen thei lo. Thihnak nunnak vancungmi le Thihnak nunnak vancungmi le lalnak thil ti theinak, sannak thumnak thil ummi hin in ṭhen thei lo ding. Tihal rilrawng le tlasam in taklawng in um hman in. Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun ṭhen thei lo ding. Hallelujah. Amen. Duhdawtnak i ta cun in ṭhen thei lo ding. Amen. Ka phatsan lo ding khawvel mi hmaiah, ka zahpi lo ka phuang sin ding ka damnak cross thu hi. Namhar ṭihnung le ti duhdahnak rung thleng hmanseh, Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun in ṭhen thei lo ding. Zumtu hmaisa feh liam pawl cu leilal pawl hmai le thihnak namhar le sahrang hmai khalah an zam lo. Bawipa kan lam a ṭan cun zoso in do thei. In duhdawttu Bawi Khrih thawngin nehtu cungnung kan si. Hallelujah. Bawi Khrih thawngin nehtu cungnung kan si. Amen. Ka phatsan lo ding khawvel mi hmaiah, ka zahpi lo ka phuang sin ding ka damnak cross thu hi. Namhar ṭihnung le ti duhdahnak rung thleng hmanseh, Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun in ṭhen thei lo. Ka phatsan lo ding. Ka phatsan lo ding khawvel mi hmaiah, ka zahpi lo ka phuang sin ding ka damnak cross thu hi. Namhar ṭihnung le ti duhdahnak rung thleng hmanseh, Bawi Khrih duhdawtnak i ta cun in ṭhen thei lo ding. Sual ruang i Pathian thawn ṭhen a zomi, zianghman i ṭhen thei lomi kan si sal theinak ding i neihsun Fapa ui lo in pek siangtu cem ni nei lo Pa Pathian i duhdawtnak le sual hrin kha thlarau hrin kan si i sual fa kha Pathian fa ti kawh kan si sal theinak ding i a nunnak tiang ui lo i in pe in rundam le saltu Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak siseh, Fapa Jesuh Khrih felnak in ṭawm i a nak luang thisen in kan sual ngaidamnak tuah hnuah cui Thuthang ṭha cu in theihter in kan sungah in hmin sin i nitin kan nunnak ah pai duhnak in zirh ṭheu i thianhlimnak lamzin i in hruai ṭheutu Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak cu tuiṭum i Thuthang ṭha hlawmatu fanu fapa kan zate tlunah cem ni nei lo kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Nan zaten mangṭha uh law, Bawipa in lo thluasuah seh.